Bula. Bula FM naba dua ena sere ena iwase ni gauna ni vakatara ni sivi tiko vei keda na 9 ena 10 na miniti ena mai vakuri tiko na veiqaravi ena noda gauna oqo ka da na cava tiko yani ena 2 na kaloko ena yakavi edaidai. Vakavinavinakataki vakalevu ni mai cava tiko na yawa ni mataka vou. Kena levu sara tiko na veisere talei o ni na namaka ka dua vata tiko mai kina ena kena dau rogoci ka namaki. Bula vinaka. O yau o Sala Veilawa. Dua vata kei au ena vakatara ena yawa ni 9 na kaloko Moniti ki na Vakaraubuka ena Bula FM naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Ena imatai ni gauna mera ciqoma kina e rauta ni 100 na marama cakacaka vakamatanitu era sa cegu ena nodra cakacaka na nodra peniseni. Dua na gauna balavu na nodra saga toka mai kina na ilavo oqo ka sa vakavatukanataki tu edaidai. So vei ira era veiqaravi sara tiko ena 1950 kei na 1960 vakacaca. Ena nona solia na nodra jeke na minisita ni lavo o Aiyaz Sayed-Khaiyum e vakatutusa ena vuku ni kena sega tu ni taura vakabibi na matanitu e rua sa oti na nodra cola itavi tu mai ena dua na gauna balavu. E rau a laki sota na iliuliu ni noda matanitu o Voreqe Bainimarama kei na minisita e qarava na veika ni vanua tani mai Isireli o Avigdor Lieberman. E rau duavata na rua ena kena vaqaqacotaki na veiwekani ni matanitu e rua ena vuqa sara na tabana ka veitalanoataka tale ga na veika vovou e rawa ni rau cakacaka vata kina. E vakaraitaka edaidai ki na palimedi o Jioji Konrote na minisita ni cakacaka ni sa vakaruataki na 24,000 na dola vagolei ki vei ira na mate ena gauna ni nodra cakacaka vakarurugi ena Workers' Compensation. E vakaraitaka o Konrote ni vuqa na porokaramu namaki me na levei kina na tawa cakacaka ena veiyabaki sa oti sa tu oqo e matada e sa tuvakataka tiko na ministry. Rauta ni 7.3 na milioni na dola e vagolei ki na ministry oqo ena vuku ni tuvatuva vakailavo ni 2015. Ki na qito, eratou a druka na timi ni basketball ena yabaki 19 vua na timi ni Solomoni ena kai 63 kei 58. Oqo ena sotasota ni FIBA USP Oceania Championships e Suva ena bogi. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku, ni vakacegu vinaka. Ia ni vakarorogo tiko mai ena Radio Fiji One, totoka tu na draki ena gauna nikua, nuitaki ni o ni na duavata tiko mai ena noda gauna oqo, me yacova ena 2 ena noqu veiqaravi ena sigalevu nikua. Ni sa bula vinaka, o yau o Nai Kamanalagi, namaki au ena veimataka mai na 9 ki na 2 ena veisigalevu mai na Moniti ki na Vakaraubuka ena Radio Fiji One, na domo i Viti, voqa ni veiyanuyanu.